ni chen khro chalo na thwai hing na ba chen khro chalo hai bani na khoi ani bu Sidangan ni thak chela bari base hatraba kai mi kang ki kai singna soidana happy ke batare tarabro lao angang ani se amuk ta kan biru sila o haiba angang ani se kai mi khongnau aton ba kang ki mi soidana oigani makhoi di masana mi oibani aduga makok na kai oibani lao mama angang ani se kai mi kai jaw singna udringai da amuk ta kal horusi lao kai mi kai jaw singa sina nakhoi ani bu udringai da ai khoi ga punna sal horasi natradi nakhoi ani ge na thaido makhoi da soidana lokhi batare haiba lao Hey nupi angang adu ai khoi da sinau he kai mi kai jaw sa kari su khangjadri ba angang ani sibu kari gino nakhoi na hat kadabagi koi tan na biriba kai mi kai jaw ai khoi gi kanglup ta tillu yada ba pum namak ai khoi na tum na hat kani angang ani sigi mama ga mapa ga su ai khoi na haiba in khide maram masina ai khoi na makhoi bu hatok khibani kadai angang ani du ai khoi da sinau kari su khangjadri ba angang ani se tamthira ba nakhoi gi nakhutta taba yaroi adu di hayu nakhoi na tai na naw angang ani siga punna ai khoi gi irak ta tin wang amladra ai khoi gi phijet chakcha hauna lonchat pum namak nakhoi na in bangam gadra kari gumba nakhoi na tai na naw na angang asiga loina na ai khoi gi irak ta tin bangam labadi angang ani sigi thawai kan bigani aduga kari gumba nakhoi na haiba indrabadi angang ani siga loina na nakhoi ani gi thawai su mangani pare ai khoi na haiba illage ai khoi su kai mi kai jaw na khoi gi nanakta tillage nupi nang na haibo adu karino madu oi thokpa ya bawara he nipa nang gi na thwai adu lawro haibra ha he kai mi kai jaw sa angang ani sigi thawai ta di kan biyo ai khoi na khoi na haiba pumba yarage pare adu de ngasi haiba numit asidagi nakhoi loinamak kaimi ai khoi gi lai oiriba kai lai bu khurum gadabani nakhoi loinamak ai khoi ga chap manana phijet laiteng shet gadabani chakcha yu thak managadabani gari gumbada nakhoina ai khoina pamdaba thabak toraklaba natraga ai khoi gi mayok ta lairaklabade nakhoi gi nathwai loina logani imagi bungo nakhoi ani gi thawai ta ti hinglabadi haiduna imana kaimi kangluk ki lanmi singda ai khoi imai sa loina makhoi gi marak ta tillagani makhoi gi lining lai son saksa yu thak pumnamak lauragani haiduna imana wa sakkare aduna nakhoina chinna launa ngasi haiba numit asidagi makhoina yadaba thabak amatta tawwa yade koi chacha
ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? Yengu nupa macha nang ama loishin kiba karisu natte. Adubu nang bu yok ke hai na chong thurak kibi nangi ayok pinama aduna ai khoi da wasak kibani. Maram masina nangi na thwai adu lobi drabani. Adubu nang ai khoi gi mi natrabasu ai khoi gi irak ta leiduna ai khoi gi thabak thoram pumna makta nang yawgadabani. Ai khoi gi phijet chakcha chatnabi loinamak ingadabani. Imagi bungo. Loika. Ipagi bungo. Nang bu khara phara bro. Noi ganano. Aina leji kadedano. Ipagi bungo. Nang bu ai khoi kaura bro. Ai khoi nangi ima ga pa ba ne. Imagi bungo. Ai nangi imane. Se nang ai khoi ba masak khangdrabro? Ha? Ai khoi ba masak khangdrabro haiba? Noi ganano. Ai khangde. Noi masa khangde. Pharese. Imagi bungo. Ima wahigeta. Nahagase aigidi isani. Yingoi. Nangase nayambagi arem khangni haiduna. Nahaki namingbu ngasidagi. Imana ne loikha haina kaurage ko.